Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun liuhusi Diresaun Jerál ba Asuntu ASEAN, ohin organiza sorumutu grupu traballu ad hoc ba dala 15, hodi dezenvolve planu estratéjiku komunidade sosiokulturál ASEAN. Sorumutu ne'e hala'o iha salaun JL World, Metiaut, Dili. Tuirmai ita akompaña deklarasaun sira kona-ba sorumutu ne'e. Si konferénsia ida-ne'e ba dala 15 ona. Konferénsia iha liubá ne'e halo iha nasaun seluk. Agora ida-ne'e primeira vez ita hosting enkontru ida-ne'e iha Timor, desde que ita sai membru plenu ba ASEAN. Agora objetivu husi fórum ida-ne'e mak atu dezenvolve planu estratéjiku ba pilár ASEAN nian. Ita hatene katak iha ASEAN iha pilár tolu. Agora, ida-ne'e foku ba pilár sosiokulturál, ASEAN Socio-Cultural Community. Ne'ebé ida-ne'e fokus ita atu dezenvolve planu estratéjiku ba ASEAN nian. Husi nasaun membru ASEAN hotu kedas, 11. Mai kompletu. Mai kompletu. I ita Timor hosting de'it, maibé chair mak Filipina, ho co-chair Singapura. Ita espera katak iha planu estratéjiku ne'e ita mós bele kontribui Timor nia vizaun, Timor nia hanoin di'ak sira iha planu ida-ne'e, hodi nune'e bele mós refleta realidade Timor nian iha planu ida-ne'e, nune'e bele, husi planu ne'e bele kontribui fali buat balu ba dezenvolvimentu ita-nia rain. Agora, iha ASEAN pilár ne'e iha sectoral body 15. Maibé iha loron ohin ne'e ba de'it grupu be ad hoc working group ne'e, ne'e mak partisipa. Aban ita sei envolve mós senior officer sira husi sectoral body 15. Senior sectoral body 15 ne'e mak inklui mós saúde, edukasaun, turizmu, dezenvolvimentu rurál, no mós sira seluk. Ne'ebé aban sira sei mai sharing sira-nia esperiénsia sira durante ita envolvimentu iha servisu ASEAN nian. Hanesan deskreve iha ajenda, diskusaun ohin sei foku ba iha tarefa prinsipál rua: aprovasaun ba indikadór prinsipais husi medida estratéjika finál, no ajustamentu ba pilár objetivu enkuadramentu komunidade sosiokulturál ASEAN. Servisu ne'ebé halo ona importante tebes, maibé ita la'ós hahú husi zero. Diskusaun ohin ne'e realiza tanba rezultadu husi diskusaun no progresu signifikativu ne'ebé atinje ona iha enkontru 14. Hodi kontinua ba oin, importante atu hanoin hikas prinsípiu matadalan sira ne'ebé working group konkorda tiha ona katak pilár objetivu sira tenke inklui no reflete pilár medida estratéjika sira, hodi fó kontribuisaun boot ba objetivu sira ne'ebé hatuur ona iha SOKA nia supervizaun.